Malawi Today. Takulandirani, tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa takhalani pomwepo. Madzulo abwino ndipo ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane pakanema wa Times muli ndine Jona Pankoko. Koma poyamba nayi mitu yake. Ogwira ntchito mboma aopseza kuyamba kunyanyala ntchito ngati boma silipereka mayankho omveka ku madandaulo awo pofika pa 25 mwezi uno. Ndalama zomangira njanji kuchoka kumaka kupita ku nsanje boma zakwera ndi 73 billion kwacha. Munkhani zina, Competition and Fair Trading Commission yaletsa companies za Bakers Pride ndi Bread Talk kukweza mitengo ya bread. Tindizi kumaso zina zambiri tiyendika limodzi. Munkhani yathu yoyamba, anthu ogwira ntchito mboma aopseza kuyamba kunyanyala ntchito ngati boma siliwapatsa mayankho ogwira mtima pa madandaulo awo pofika pa 25 mwezi uno. Mwazina ogwira ntchitowa akufuna kuti malipiro awo apa mwezi akwere ndi 44% makamaka, komanso kuti malawansi oyendera, malawansi apadera, komanso ndalama zodyera kutchuthi zikwere ndi 200% kuchokera ku Lilongwe nayo Taunga Sabola. And to uphold the rights of workers in Malawi. Mukalata yawo yomwe atulutsa lachitatu, mabungwe a Civil Servants Trade Union komanso Teachers Union of Malawi akuti apereka masiku 14 iwa chifukwa sakulandira yankho logwirika kuchokera kwa mabwana awo omwe ali boma la Malawi. Iwo ati adapereka madandaulo awo koyamba pa mkumano wa Government Negotiating Team pa 16 August chaka chatha, ndipo kuti kuchoka apo sakulandirabe yankho logwirika. Mukalata iyo yomwe asayinira ndi mtsogoleri wa bungwe la Civil Servants Trade Union Lameck Magawa, mtsogoleri wa bungwe la aphunzitsi Awire Malimba, mlembi wamkulu wa Civil Servants Trade Union Atitha Gomani, kudzanso mlembi wamkulu wa bungwe la aphunzitsi a Charles Kunchenga ati mabungwe ando okhudzidwa kwambiri ndi kusowa kwa mayankho kuchokera ku boma. Amagawa akufotokoza. Kwenikweni ife chatibweretsa kuti tifike pamenepa, tinali ndi meeting ndi aboma kudzera mu timu yawo imene maitcha Government Negotiating Team. Tinakumana pa 16 August chaka chatha. Tinapempha kuboma kuti no atiganizire kuwunikiranso ma allowances, relief grant, ndalama timapitira ku muzi kwawo makontrolera kwathu pakulire, komanso ndalama imene timalandira pa mwezi. Izizi titawuza aboma pa 16 August iwo mukuyankha kwawo anateka ati kuyankhana patasula mawiki awiri. Komanso zomvetsa chisoni kuti atatha mawiki awiri aja sanabwere kwa ife. Tinayesera kuwalembera kalata, mutha kuona mu statement mwathu mutayika mu masiku amene takati kuwalembera makalata. Komano makalata onsewo sanayankhe. Tidapita ulendo womaliza kwa mkulu amene akuyimirira boma pa nkhani ya kumano umenewu. No, nkhani mbali mwatauzeso secretary to the president. Ndichoka chake tinalembera pa 13 January secretary. Chikhulupiriro chathu chiyembekezo lero kuti angasinde munthu wamkulu kufika siku limene la 31 January kalata yake. Zomvetsa chisoni kuti even munthu wamkulu yemweyo mpaka nopano sana yake. Mkulu wa anthu ogwira ntchito mboma Michael Nzamba sadapezeke kuti athirepo ndemanga pa nkhani lachitatu. Ndalama zomwe boma limembekezera kugwiritsa ntchito pa project yomanga njanji ya sitima kuchoka kumaka kufika ku nsanje boma zakwera kuchoka pa 68 billion kwacha kufika pa 141 billion kwacha. Nduna yona za mtengatenga komanso ntchito a Jacob Hara yaulola izi itayendera ntchitoyi mboma la Nsanje. Ahara ati zachitika kamba kakukwera mitengo ya zinthu kuphatikizapo katundu ogwiritsa ntchitoyi. Iwo atinso gawo loyamba la ntchito yomanga njanji itha kumapita mwezi wa August chaka chino. Ahara akufotokoza. Chomwe ndifuna mumvetsetse pano ndi chakuti the biggest challenge kapena mavuto akulu kwambiri omwe adakumana nayo kapena akanakumana nayo ndi kumaka kwa njanje imene inali nkhani ya ma bridge. Chifukwa kunoko ndi mbali mwa ma mountains awo momwe mukuonera mitsinje ndi yambiri kuno chifukwa chokuti Shira ali pafupi. Ndiye tsopano chifukwa cha zimene zimapangitsa kuti ma bridge akhale pafupi komanso mitsinje yakuno monga mukudziwa kuti nkwa flat kumabwera manamondo osiyana-siyana zimakhala zikukokolola zinthu osati pang'ono yayi.
moti chomwe chidali challenge yayikulu sikumanga kungoyala njanje. Kuyala njanje nchinthu chophweka kwambiri, koma kuti timange zinthu ngatizi ndi zomwe zimatichedwetsa zimenezizo. Panopa tikukamba pano tili pafupifupi pa 46 kapena 45% pa ntchito yonse chiyambireni pa 72 km imenanena ichi. Mukayiona 46% imene sikukamba za mtunda omwe wachitika kapena omwe tayala njanje, koma mtunda omwe tagwira ntchito. Ma bridge amangidwa akali panopa tunena kuti bridge ikumangidwa yomaliza ikufika ku Nsanje. Ndipo mmodzi wa akuluakulu ku kampani imene kumanga njanji ya China Railway 20th Bureau, Elias Banda, wati ali ndi chikhulupiriro kuti ntchitoyi iyenda mmene adakonzera. Kwakukulu tapanga kale, komano ndinenepo sikutanena kuti zonse zitha, komano kufika Nsanje tikafika by August. Mvula ilikodi ndipo zikutisokonezadi mwapa ndi apo, komano tikutha kupitiriza kugwira ntchito mpata ukapezeka. Times yapeza kuti bungwe la ADMAC likungololeza anthu kugula chimanga makilogramu okwana 20 basi. Nenero wa bungweli Teresa Chapulapula watsimikiza za nkhani ponena kuti akufuna kuti chimangachi chifikire anthu ambiri, komanso kuti aletse mavenda kugula chambiri kumakagulitsanso. Kafukufuku wathu maboma azomba nkhotakota komanso Nsanje wapeza kuti ADMAC ikugulitsa thumba lolemera makilogramu 50 pa mtengo wa 39,500. Komatu mavenda kugulitsa thumba lomweli pa mtengo wa pakati pa 84,000 kwacha ndi 90,000 kwacha. Katswiri pa nkhani za ulimi Leonard Chimwaza wati kusayenda bwino kwa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo ya AIP ng'amba komanso kuchepa kwa ndalama zogulira chimanga cha boma ndi komwe kwapangitsa zinthu kufika hapa. Tulankhani wathu kuzomba Jason Malowa anayankhula ndi Chimwaza. Mmene dziko lathu lino linaperekera chidwi pofuna kukhala ndi chimanga chochuluka mu nkhokwe kudzera ku NFRA komanso ADMAC. Kunali kovuta kwambiri. Tikakumbuka bwinobwino ndalama zimene zinaperekedwa ku mabungwe awiri amenewo zinali zochepa kwambiri, pafupifupi 12 billion Malawi kwacha. Mabungwe amene akapita pansika kuti akagule chimanga amavutika kwambiri kuti akagule chimanga kwa alimi pa nkhani ya mtengo, chifukwa mavenda ndi amene amakwanisa kugula chimanga kwa alimi pa mtengo wabwino, pamene boma mtengo wake umakhala wotsikirako. Pachifukwa chimenechi chimanga chambiri chinagulidwa ndi ma private traders kuposa boma. Chifukwa chake panopa ma private traders ndi amene akumakhala ndi chimanga chija pansika. Munjira ina ndi amene akulamulira kwambiri msika wa chimanga. Ndipo khala kuti chimanga chilipo kale mtengo ngokwera ndi mmene zili pano. So chofunikira kwambiri ntonena kuti boma lizichita machawi kukonza nkhokwe zake kuti zikhale ndi chimanga chochuluka, kuti no misika yambiri izitsegulidwa, kuti no chimanga chikapezeka kwambiri ku misika ya boma ndiye kuti no mitengo itha kutsika, chifukwa kuti ma vendors kapena ma private maize aggregators azilondola kwambiri kuti mtengo wa boma kuyenda bwanji ngati chimangacho chikupezeka. Kampani komanso olemba anthu ntchito awapempha kukhala patsogolo kuphunzitsa anthu awo za malamulo a ntchito. Mkulu wa bungwe la Employers Conservative Association of Malawi ECAM George Kake wanena izi kutsatira malipoti kuti kampani zina zikuopseza komanso kuchotsa ntchito anthu amene adaulula mazunzo omwe akukumana nawo pa ntchito kwa nduna ya za ntchito a Vitumbiko Mumba. Daniel Zimba ndi nkhani yonse. Akhaki ati ndizodandaulitsa kuti olemba ntchito ena akutengera mwayi kuti ena maogwira ntchito awo sadziwa malamulo. Iwo atsindika kuti kampani komanso anthu olemba ntchito atha kupindula kwambiri ngati angatsate malamulo ndi kuonetsetsa kuti pali ubale wabwino pakati pa iwo ndi ogwira ntchitowa. Pamene popo ndi zosakhala bwino ndi udindo wa ife ngati olemba ntchito kuyesetsa kuwaphunzitsanso anthu amene akugwira ntchito kuti adziwe kuti kodi maudindo awo ndi chani, maufulu awo ndi chani. Angatero anthu aja amatithandizira kugwira ntchito mumaso, koma ngati sitikutero nchifukwa chake mumaona kuti nthawi zambiri tikapita kaya ndikulemba ofesi kaya kumabwalo a milandu timapezeka olakwa zimene zimakhala zochitika. Malamulo aakulu a dziko lino amafotokoza kuti anthu ogwira ntchito ali ndi ufulu odandaula kupereka maganizo, kugwira ntchito m'magulu komanso kukhala m'magulu osiyanasiyana ogwira ntchito. Poyankhulapo katswiri pa zamalonda komanso chuma Marvin Banda wati ogwira ntchito adzipasidwa mpata okhala ndi magulu amene
sanadandaulireko akaphinjika. Koma abanda apempha maguluwa ma Workers Union mchingerezi kuti azigwira ntchito mosakondera. Kuti iwo akudziwa kuti anthu amene akuwalemba ntchitowo sadziwa maufulu awo. Chinthu chimene chichi kuti chithe pangatengere kuti wina aliyense abwere limodzi kukhale kuti malamulo aja a anthu ogwira ntchito anthu achitsindikira pa wina aliyense achidziwa kuti ineyo dindo wanga ndi wani. Chifukwa chokuti ufulu umene kuti kukhawuti sinawapange protect tikamapita kuziya zokuti leba maji yathu zaona kuti chizovuta kuti oloma something yathu 2063 aja akwaniritse impono kuli ma union aja ma union yo ntchito yake ndi imeneyo amafunika kuti iwo azidziwitsa anthu onse amene akugwira ntchito pa kampani kuti ufulu wanu ndi uwu chakuti chikhale apa. Pakadali pano Amumba ati akufufuza malipoti oti kampani za Money Puffs komanso Hauli Plastics zidayimitsa ntchito anthu amene adaulula mavuto omwe akukumana nawo pa ntchito yawo. Munkhani zina gulu la anthu lotchedwa Patriots lapereka thandizo la zipangizo za umoyo la ndalama zokwana 1.2 billion kwacha pa chipatala chachikulu cha Nzozo Central. Anthuwa omwe ena ali m'mayiko akunja akwanitsa kuchita izi atagwirana manja ndi a Project Cure mdziko la America komanso mpingo wa Presbyterian omwe wakwanitsa kutumiza katunduyo mdziko muno. Kuti timve nkhani yonse nayo Sam Kalimira. Poyankhula pomwe amalandira thandizo la katundu wa zaumoyo, nduna zaumoyo akukhumbitsa Kantolo Chiponda anakuti ntchito za umoyo kuti ziyende bwino mdziko muno zikufunikira kugwirana manja. Achiponda anayamika ma Patriots kamba kotsata ndondomeko zoyenera zopereka thandizo ku zipatala zikulu za Central mdziko muno ponena kuti zidachititsa kwena kuti abweretse katundu yemwe ndi wofunikira. Iwo kanakati ndi zokhumudwitsa kwena kuti ena akufuna kwabwino amapereka katundu yemwe ndiwonongeka ku zipatala potengera mwayi mavuto omwe ntchito za umoyo zikudutsamo mdziko muno. Kuno ku Malawi chabwino sindifochera bwino kwenkweni komanso sindife kuntaya kuti anthu katundu uko kunjako chifoti kaswana zochita olokhala pang'ono kuti nthawi yake kugwirira ntchito ndi ambweretse kuno ayi zikatonto sizikhala bwino Wapa mpando wa ma Patriots a Kamuzu Chiwambo ati makontena okwana 100 alipo kale kwena kuti abwere mdziko muno kuzathandiza zipatala osati zikuluzikulu zokha komanso za kumaboma ndi m'midzi. Ntchito imeneyi ikafikira boma lililonse Malawi muno tili ndi makontena 100 amene ali pa programu imeneyi. 100 containers tili maboma anga 28 ndi tikapanga masamu pamenepo ndiye kuti boma lililonse osachepera makontena 3. Mkulu wa chipatala cha Mzuzu Central Dr. John Chipolombwe anakuti katundu ndi zipangizo zina za umoyo zomwe alandira zithandiza kwena kuti apereke ntchito za umoyo zapamwamba kwa odwala. Amanena mu department mwawo tufuna chakuti sonza ndingati wanafuna ndi chinthu imene agwiritse ntchito ndi apa talandira zinthu zimene anthu ma specialist kapena akatswiri athu anafuna ndi kwa ifeyo zitithandiza kwambiri kuti zathandizaso kagwiridwe ntchito kawo. Ma Patriots anaperekanso katundu ngati wotere ku zipatala zikulu za Kamuzu Central komanso ku Queen Elizabeth Central mu mzinda wa Blantyre. Nduna ya zamalonda ndi mafactory a Sosten Gwengwe yadandaula ndi kuchepa kwa Malawi omwe amalowa nawo mgulu lobwereketsa ndalama la SACCO mdziko muno. Agwengwe akuti izi zingachititse kuti chuma cha dziko lino chisamakwerebe chifukwa anthu ake alibe chuma chawo. Sam Kalimira wadzanso ndi ripoti. Agwengwe anayankhula izi pomwe anakayendera likulu la SACCO ya United Civil Servants komwe amakaona ntchito zomwe akugwira komanso zomwe akuchita pochulutsa chiwerengero cha anthu olowa SACCO. Iwo anena kuti ndi okondwa kwena kuti United Civil Servants SACCO ili ndi mamembala okwana 82,000 chaka chino kuchoka pa 63,000 chaka chatha, zomwe kuti zikuthandizira loto la dziko la Malawi kwena kuti anthu okwana 1 million adzakhala mamembala a SACCO pofika mchaka cha 2030. Alipo masako m'Malawi muno amene akuchita bwino ndipo ifeyo ngati boma timayenera kuonesanso chidwi kuti pamene wakuchita choncho ifenso titengapo gawo lathu kwathandizira kwambiri kuti Amalawi ambiri apindule ndi ntchito za masako.
mkulu wa United Civil Servants SACCO Francis Waliwa anati chidwi chawo chilipoonetsetsa kwena kuti Amalawi akukwera pachuma komanso moyo wawo pachuma ukuyenda bwino. Phindu la SACCO lafika pa 12 billion. Chaka chinzakecho linali 7 billion. Kutanthauza kuti chaka chinonso tikuwapasa mamembers athu ma dividend abwino. Usiku wa tsikuli a United Civil Servants SACCO anakoza mgonero ndi ndunayi komanso akuluakulu ena amasako osiyanasiyana komwe amakambirana zomwe zingathandizire kwena kuti Amalawi ambiri alowe SACCO. Mkulu wa Moscow Fumbani Nyangulu anati Amalawi akhale ndi chidwi chomasunga ndalama ponena kuti kutero kumathandiza kwena kuti akwere pachuma. Nditufuna tipemphe ndithu mabungwe komanso boma kuti atithandizire pa nkhani imene yophunzitsa Amalawi ubwino wakusunga ndalama. Unduna wa zamalonda uli ndi malingaliro onena kuti omwe ndi makampani a dziko muno adzikwera ndi 20 pa 100 aliwonse pofika mchaka cha 2030. mukuonera nkhani mwatsatanetsatane kuchokera kuno kukanema wa Times ndi zambiri tikangonera izi. Bwelona za anthu aulumali la Malawi Council for Disability Affairs Makoda lati ladzipereka pa ntchito yobwezeretsa chilengedwe potsogolera ntchito yobyala mitengo mboma la Chiladzulo. Ngati gawo limodzi la ntchitoyi ogwira ntchito ku Makoda abyala mitengo pafupifupi 700 pa sukulu ya Kamuzu Vocational Rehabilitation ku Magomero. Mkulu wa bungweli a George Chiusiwa wati sakhala chete pa ntchitoyi. Zambiri mu ripoti la Thomas Chilaya lomwe akuwerenga ndi Daniel Zimba. Achiusiwa ati ntchitoyi yakhazikitsidwa ndi cholinga cholimbikitsa kubwezeretsa chilengedwe. Sitingakambesa chitukuko chiche chomwe tikuchilalika tikuchisimba pansi pa Malawi 2063 ngati sitisamala chilengedwe. Kotero nchifukwa chake ife abunge la Makoda takangalika kuthandizana limodzi ndi boma komanso Amalawi onse kudzala mitengo. Ife timachita zimenezi chaka ndi chaka. Lero lino tikubyala mitengo 700 poonetsetsa kunena kuti nafenso titenge nawo gawo. Ino ndi ine tonse tikudziwa kunena kuti ngati anthu timadalira chilengedwe kumene mpweya umene timapuma ndi chilengedwe chimene. Komanso mukaona nkhani yokhudza ngozi zokwa mwadzidzi kuno ku Malawi ni nkhani imene yakhale kutivuta kwa nthawi yayitali. Zimenezi zimabwera ifa choononga chilengedwe, ndipo kuti zimenezi mwina mavuto amene wachepeko nkofunika kwambiri kunena kuti tibyale mitengo. Ayafeti Mfitizalimba omwe anatenga nawo gawo pa ntchito yodzala mitengo pa tsikuli ayamikira Makoda chifukwa chotsogolera ntchitoyi. Vuto limene lili kumabwera kuchifukwa cha kuononga za chilengedwe munthu waulumali nayenso lamukhudza ndi munthu waulumali akufunika kuti atenge mbali pakuthandizana ndi boma kuchokera bungwe lathu Makoda kuti pakuthandizira kuti za chilengedwe zimenezi mavuto amene amatipeza monga ife anthu tonse tachepetse ndipo atherera. Pa tsikuli ogwira ntchito ku Makoda anabyala mbande za mitengo pafupifupi 700 pa sukulu ya Kamuzu Vocational Rehabilitation Training Center ku Magomero mboma la Chiladzulo. Mu nkhani yofanana ndi imeneyi ana komanso achinyamata awalangiza kuti akhale patsogolo posamalira mitengo atikamba kuti ndi tsogolo lawo. Ofalitsa nkhani za bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA Ananse Malata ndi mwanena izi atatsogolera ntchito yobyala mitengo pa sukulu ya primary ya Nkondezi ku Nkhatabe. Ndi zambiri mu ripoti la Feston Malekezo. Amalata anati pomwe nkhalango zikuonongedwa anthu amene azavutika kwambiri ndi ana mzaka zimene zikubwerazi ndi mavuto monga kusefukira kwa madzi komanso chilala. Iwo anati apereka mitengo yokwana 26,000 msukulu zokwana 26 mboma la Nkhatabe ndi cholinga chofuna kulimbikitsa ana kutenga nawo mbali pakudzala kwa mitengo. Mtengo uliwonse uli ndi mwini wake mmodzi mwana. Ndekuti tikuona za ana 26,000 mboma lino la Nkhatabe aliyense kukhala ndi mtengo wake zomwe zikhale kuti mitengo ejazi yang'anira mwachitsanzo mwana amene ali standard 1 akamadzi afika standard 8 ndiye kuti mtengo wake ukhala kuti wakula fika tisaiwale kuti mitengo ikhale kudzalidwa m'masukulu. Bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority linadzala mitengoyi mogwirizana ndi Nkhatabe Environmental Trust. Woyang'anira mapulogalamu umeneko a Jesse Kamanga anati vuto lakusakaza kwa mitengo likadali lalikulu
m'bomali. Anthu ambiri panopa chomwe amaganiza ndichoti tikadule mitengo tiotche makala tipeze ndalama, pomwe ifeyo cholinga chathu ndichoti tithese vuto limene chifukwa mitengo ikatha tikuona kusintha kwa nyengo mmene kuchitikira, tikuona mmene mvula ikuchedwera, tikuona mmene madzi akusefukira. Zonsezi zikubwera chifukwa chachani? Chakusowa mitengo. Ndiye tikakhala kuti tadzala mitengo yambiri itithandizira kuti zinthu zathuzo mitengo komanso chilengedwe chathu chikhale chotetezeka. Mawu ake mfumu yakulu Mkumbira ya mbomali inati malamulo ang'onoang'ono amene anakhazikitsidwa akuthandizira kwambiri kuchepesa nchitidwe odula mitengo mwachisawawa mbomali. Mukaonera madera kuno kwathu Nkhatabe ndi madera ena nkaona kuti kuno kwathu mitengo ikutani ikumachulukirako. Inde kwina aononga alimo momwemo komabe timayitsesa ndithu amene walakwisa zimene zotodula mitengo mosatani ndeti mamulipirisadi kuti ameneyo alipire chindapusa. Kafukufuku akuonesa kuti boma la Nkhatabe limataya mitengo pafupifupi inayi mwa 100 iliyonse chaka chilichonse. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission laletsa kampani za Bakers Pride ndi Breadtalk kukweza mitengo ya bread izadza pamene kampani izi zinali ndi chikonzero chokweza mitengo ya bread komanso katundu wina kuyambira pa 5 February. Penateta Shwandamia watsa ripoti. Masabata awiri apitawo kampani ya Breadtalk inalengezanso zakukwera kwa katundu wake monga bread komanso masikono ndi 20% kamba kakukwera mitengo kwa ufa wa tirigu ndi zipangizo zina zopangira katunduyo. Izi zachititsa mitengo ya bread osiyanasiyana kukwera kwambiri pamene wina wafika mpaka pa mtengo wa 2,800 ndi 3,000 kwacha. Mneneri wa bungwe la CFTC a Innocent Helema wati bungweli likufufuza nkhaniyi. Taperekaso zileso zina ku makampani awiri Bakers Pride ndi Breadtalk chifukwa chokweza mtengo wa zinthu zawo wa bread wawo mopyola komanso kuchita malonda mosaganizira ogula komanso kugwirizana makamaka pa nkhani ya mitengo. Ndipo mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa ogula la Kama a John Kapito ati Amalawi akhala akupanikizika kugwiritsa ntchito ndalama zochuluka pofuna kugula zinthu zosiyanasiyana zofunika pa umoyo wawo kamba kuti ochita malonda atengerapo mwayi wokweza katundu wawo mopyola muyeso tsiku ndi tsiku. Apapa panena kutuka statement yoyo yaikulu chokera mwina competition and trading. Koma chimene tinganene nchakuti popeza katundu wambiri wathu m'Malawi munomwe amaitanizira kuchokera kunja. Yeso kwa chiyathu akalaisa kuyenda bwino. Komanso anthu amabizinesi apezerapo mwayi pa zimenezi kuti anthu achazika kuti akuyika mitengo yokwera pamwambapo. Pa 28 Januwale bungwe la CFTC lidalamulanso kampani 11 kuti zisakweze mitengo ya katundu wawo komanso kuyamba kuzifufuza pa nkhani yokhudza kuphwanya malamulo oyendetsera ntchito za malonda. Zinthu m'dziko la Malawi zakhala zikukwera mtengo pa mlingo wokwera kwambiri kutsatira kuchepa mphamvu kwa ndalama yakwacha. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyane na inso miti yake. Ogwira ntchito mboma aopseza kuyamba kunyanyala ntchito ngati boma silipereka mayankho ogwira mtima madandolo awo pofika pa 25 mwezi uno. Ndalama zomangira njanji kuchoka kumaka kupita ku Nsanje boma zakwera ndi 73 billion kwacha. Munkhani zina Competition and Fair Trading Commission yaletsa kampani za Bakers Pride ndi Breadtalk kukweza mitengo ya bread. Mutha kupeza nkhani ndi zina zambiri pa www.times.mw, pa Facebook, pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times 360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 popanga dial *1895. Mnali ndine Jonah Pankuku, usiku wabwino.